Menyadi aram kitai nyendiaka pikir ati kitai betunga mua enggau Tuhan dalam sembahyang kitai. Kitai ngaku arapka Tuhan siku dalam tiga oknum tiap kali kitai ngaga tanda regang. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Tuhan Apai kami ke di serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, intu kami lalu bai kami meda siang hari tu, dinding kami sehari tu ngena kuasa Nuan, enggaika kami bedosa tauka kena rusak. Saup kami ngatur semua jaku, pikir enggau kereja kami nundaka pesan Tuhan Jesus. Kami minta tu ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan pantas lepaska kami. Tuhan lengkas saup kami. Mulia ke Apai enggau ke Anak enggau ke Roh Kudus baka ari mula kelia, diatu lalu datai ke selama iya. Amin. Genap hari kitai dani kelai pengerindu terus pegari, petang tinduk udah lalu tikil kuasa idup baru. Tiap pagi Tuhan kasih lebuh kitai deka besampi, bebadi lenyau pengampun datai, lalu kitai diau nyamai rajin ati dalam kereja, lalu berunding ke Allah Taala, lalu tumbuh mayuh reta tau diberi ke Allah Taala. Kereja rumah, Kereja umai enggau kereja endur bukai tau mai berekat kitai nambah, tau meransang ati besembah. Tuhan, saup kami bekereja nunda pinta dalam gerija, ngambi ati tentu kemas, ngambi diau nyamai di atas. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. O Allah Taala Apai kami semua, kasihka kami, ampun dosa kami, lalu bai kami begulai enggau Nuan. Amin. Aram kitai mendingka bacha ari Injil sehari tu. Nyadi bacha ari Injil sehari tu diambi ari Injil ditulis Sante Matthew bagi satu ayat 18 ngagai ayat 24. Matthew bagi satu ayat 18 ngagai 24. Baka tu ko gaya pengada Jesus Kristus. Indai iya Maria udah betunang enggau Josep tang sebedau seduai iya jadi melaki bini, iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Laban tunang iya Josep endang orang ke lurus, lalu enggai ngemalu Maria di mua orang mayuh. Nya alai iya berunding deka muai Maria ngena chara belalai. Tang lebuh Josep benung berundingka nya, siku malaikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi, lalu bejaku, Josep, anak David, anang takut ngambi Maria nyadika bini nuan, laban iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus, laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Semua utai tu nyadi kena ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruanka siku nabi, Siku dara bungas deka betubuh bisi lalu ngadaka anak lelaki siku lalu iya deka dikumbai Imanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Lebuh Josep dani, iya lalu nitihka jaku melikat Tuhan. Iya jadi enggau Maria. Tang iya enda beleman enggau Maria sebedau Maria ngadaka anak iya. Josep lalu meri anak mit nya nama Jesus. Jaku Tuhan, terima kasih kala telah nyadi dalam Jesus Kristus pagi tu sekali da kitai ninga ari Injil Matthew Allah Taala ngamatka jaku iya ngamatka semaya. ngasuh Penebus datai ke dunya tu ari peturun David. Laban sebedau Jesus datai, Allah Taala udah bejaku nengah siku nabi, iya nya Nabi Isaiah. 600 taun sebedau Jesus ada, Nabi Isaiah udah madah ngagai orang Israel, Allah Taala deka ngirumka siku Penebus, Mesias, ari peturun Raja David. Lalu kitai ninga tadi jaku enda dikamatka lebuh Allah Taala ngasuh malaikat datai ngagai indu siku ti benama Maria ti udah betunang enggau siku lelaki benama Josep. Lalu Maria ulih kuasa Roh Kudus betubuh bisi ulih kuasa Allah Taala. Lalu ari nya kitai sigi enda kakang ati sekali Maria enggau Josep nyadika kaki jari Allah Taala ngenataika penebus ngagai dunya tu nengah kuasa iya nundaka peneka iya. Nyadi dalam Jesus Kristus kitai ninga tadi Jesus tu dikumbai Immanuel reti nya Allah Taala enggau kitai. Immanuel Allah Taala enggau kitai iya nya Allah Taala nyadi mensia baka kitai. Iya nadai dosa tang amat 100% Allah Taala 100% mensia. Allah Taala dalam reti iya saum mulia, saum kuasa enggau Allah Taala Apai enggau Roh Kudus. Iya mega 100% mensia reti nya iya ngasaika semua utai ke diasaika kitai. Iya nemu lelak, nemu ikak, iya nemu ringat tang enda bedosa. Jesus ti dikumbai Immanuel iya nya Allah Taala enggau kitai. Iya nemu amat utai ke nyadi ba kitai. Iya sepengasai enggau kitai. Nya alai kitai sigi enda kakang, kitai sigi enda takut, kitai sigi ka datai ngagai Iya dalam semua utai ke nyadi dalam pengidup kitai. Madah ngagai Iya pengaga kitai, penusah kitai. Madah ngagai Iya minta tulung Iya dalam semua utai ke nyadi dalam pengidup kitai. Dalam ada kitai deka nyambut hari pengada Jesus, Iya deka ada ba ati kitai. Tang sebedau nya kitai sigi patut nyediaka diri ngena jalai dipadah Allah Taala nengah gerija. Siti jalai ke ditemu kitai belama dalam musin Advent tu kena kitai nyendiaka Jesus ada dalam ati kitai iya nya kitai malik ke belakang dalam timpuh empat minggu tu dikumbai kitai musin Advent kitai malik ke belakang lalu meda gaya pendiau diri. Ni bagi dalam pengidup kitai ke agi enda setipak enggau peneka Allah Taala kitai ngelakaka iya. Laban nya nyadika penanggul ni mit datai ngagai pengidup kitai. Lalu kitai ngelakaka iya ngena jalai nesal ati lalu ngaku dosa kitai dalam sakramen ngaku dosa, sakramen ke udah diberi Tuhan Jesus empu ngagai gerija. Tuhan Jesus empu ngasuh kitai ngaku dosa nengah sida ke udah dipilih Iya nyadi kaki jari Iya baka sida Father. Amat kitai betunga mua enggau padri maya kitai ngaku dosa tang Jesus empu bisi dia. Iya ninga kitai taja kitai enda meda Iya. Sida Father tu ke nampung pengawa sida rasul udah diberi Iya kuasa. Nya alai anang kakang datai meh ngaku dosa. Amat orang bisi mayuh jaku ngumbai sakramen tu utai ke enda betul, kitai anang irauka nya. Utai ke lumur satu ba kitai nya pengarap kitai. Enti kitai arap ke Tuhan, titih meh ke jaku Iya nengah gerija tu tang ti endang didirika Iya empu nengah sida rasul. Nya alai menyadi aku dalam Kristus arapka dalam timpuh empat minggu tu kitai amat ngasaika bisi ubah dalam pengidup kitai lalu ngasaika Nimet iya amat bisi datai ngagai kitai. Nya baru Krismas bisi reti. Krismas nadai reti enti kitai mina berami aja tang enda nyendiaka diri enggau pengabis ati ngelekaka dosa kitai. Aram kitai nyerah diri ngagai Tuhan awakka Iya semampai enggau kitai laban Iya Immanuel, Iya Allah Taala enggau kitai. Puji Tuhan. Aram kitai nyebut Masmur 100 pengaga sida ti tama kaba Tuhan. Panjungka pengaga ngagai Tuhan semua dunya. Bela meh Tuhan enggau pengaga. Datai di mua Iya benanyika pengaga. Temu meh Iya Tuhan ti Allah Taala. Iya ngaga kitai. Kitai enggi Iya. Kitai tu nembiak Iya raban bedus Iya. Mansang ke dalam pintu gerbang Iya meri terima kasih. Tama ke dalam tengah laman Iya enggau nanyi puji. Beri terima kasih ngagai Iya lalu kemesaika nama Iya. Amat bendar, naka pemanah meh Tuhan. Meruan belama pengerindu ti penuh pengasih Iya. Iya sigi taluk ari rebak siti ngagai rebak siti. Muliaka Apai enggau ke Anak enggau ke Roh Kudus baka ari mula kelia, diatu datai ke selama iya. Amin. Allah Taala Apai kami, kami muji ngemesaika nama Nuan meri terima kasih Nuan amat badas sebentar sepenuh enggau pengerindu enggau pengasih ke tiap iko kami. Nuan dah ngibun nyaga ngemata kami tinduk malam tu. Terima kasih mayuh Tuhan. Kami bisi pengelikun ari Nuan. Lalu pagi tu ulih pementas Nuan. Nuan meri kami siti da ari dalam pengidup kami. Nuan ngerak kami tumu pagi dani. Awakka sehari tu kami agi bisi peluang ngereja pengawa di dunya tu kena kami besaksika Nuan. Kami nemu Nuan bekuasa atas semua. Nya alai kami bepanggai ba Nuan dalam pengidup sehari tu. Awakka sehari tu kami ngereja peneka Nuan ngena jaku, ngena kereja nengah ulah kami. Lalu kami minta awakka kami diseliahka ari semua penusah. Jaga kemata kami. Ari dosa, ari penguji, beri kami pengering kena ngelaban semua utai ke enda setipak enggau peneka Nuan. O Tuhan, kami mega besembahyang ke semua orang ke tusah, semua orang ke suntuk, semua orang ke andalka pengasih Nuan. Minta awakka Nuan ngasaika sida amat nulung sida dalam pengidup sehari tu. Keringka pengarap kami ke Nuan, Tuhan. Anang ngasuh kami kakang ati pasal Jesus ti amat dikirum Nuan datai ke dunya tu nyadi Mesias, Kristus ti Penebus kami. Kami sigi nemu Nuan enda bulaika semaya. Nuan ngamatka semaya Nuan lebuh Jesus ada ke dunya tu. Diatu kami dalam musin Advent nyediaka ati enggau pikir diri deka nerima Jesus ada dalam ati kami. Tegau ati kami awak kami ulih meda pengelemi kami lalu ngeleka pengelemi nya lalu pulai ngagai Nuan nengah sakramen ngaku dosa ti diberi Anak Nuan Tuhan Jesus ngagai kami. O Tuhan, awakka Krismas tu ke deka disambut kami enda lama da, amat mai kami ngasai Jesus endang Immanuel, endang Nuan ti enggau kami taja enda dipeda. Terima kasih Tuhan, Nuan udah ningaka sembahyang sekeda bala kami minta awakka sida ukai mina datai ngagai Nuan ketegal minta tang datai laban endang amat arap ngambika sida tau bulih selamat. Kuingka penemu kami, kuingka ati kami, awak kami enda saru penemu pasal Nuan. Lalu awakka Roh Kudus meri penerang, meri penampak ngagai pengidup kami, ngambi kami makin ngelala Nuan, makin nemu Nuan. Kami nyerahka semua bala anak kami ke bekereja, ke besekula, awakka Nuan meri sida pengelikun, berekat sida. Ku nya mega bala uchu kami, ibun jaga ke mata ke sida, awak sida iya mansang besai dalam pengelikun enggau selamat Nuan. Semai tu dipinta kami ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh Perintah Nuan. Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri kami sehari tu numbaska pemakai kami, lalu ampun dosa kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Lalu alai ngelak kami kena penguji, tang lepas kami ari penyai. Amin. Aram kitai menyadi dalam Kristus, minta Maria, Indai Tuhan Jesus, ke lalu nyadi indai kitai. Kitai minta awakka iya besembayang ke kitai. Tabi Maria, penuh nimet, Tuhan enggau nuan. Nuan diberkat ari semua indu, lalu beberkat amat Anak ari kamai nuan, Jesus. Maria ti kudus, Indai Allah Taala, besembayang ke kami ti bedosa, diatu enggau maya kami parai ila. Amin. Mulia ke Apai, enggau ke Anak, enggau ke Roh Kudus, baka ari mula kelia, diatu lalu datai ke selama iya. Amin. Awakka berekat Tuhan nyempulang kitai dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Puji Tuhan. Terima kasih menyadi dalam Kristus kita udah enggau aku besembayang tumu pagi tu. Andar arap meh Tuhan sigi ninga sembayang kitai lalu meri nimit ngagai semua kitai. Aram kitai sehari tu naka alah kitai besaksika Tuhan ngena jaku, ngena ulah, ngena kereja kitai. Bai meh Tuhan dalam ati kitai. Arapka Iya belama dalam ati enggau pikir kitai. Ari nya kitai deka ngasaika leka jaku Immanuel. Immanuel reti nya Allah Taala enggau kitai. Nya jaku Allah Taala empu nengah malaikat Iya. Jaku nya sigi jaku ti amat lalu kitai sigi enda kakang sekali ngasai Tuhan bisi enggau kitai. Enti Iya bisi enggau kitai, nama-nama utai ke mal sigi ulih kereja kitai. Enti Iya bisi enggau kitai, kitai tetap andal, kitai likun dijaga Iya ari kuasa penyai, ari kuasa Sitan, ari semua kuasa penusah ke ka Medis ngenusah kitai. Menyadi dalam Jesus Kristus kitai betemu baru ba maya bukai maya kitai besembayang begulai. Ingat meh naka alah meh kitai ngering diri nyadi nembiak Tuhan ti arap ti bepanggai ba Iya. Puji Tuhan.